Sizi halkız, özgürlük ve kimlik istiyoruz. Web sitemize hoş geldiniz. Sima kotî ra yenê na sewe? Dêrsim ra yeme, Dêrsim ra. Ya. Na sewe çitur vînena? Sewe rind a. Eke ho rê pîya rind vinderê, zof rind a. Ma kî ho rê wertê sima de beme sa, sima cênc ê. Ma vame nika Heq ra bibo, sima ho rê pîya rind vinderê, pîya birayîn bikerê. Ma kî sima rê mayîn bikeme, sima rê minete bikeme. Xatirê Heqî sanê, xatirê pîr sanê, pîya rind vinderê, pîya birayîn bikerê. Ma kî ho rê sima rê minete dîwa bikeme. Heq qusir dûr bero sima ra, xatirê Îmam Uşên. Sima ra rajî bo yanî. Ha, ha, xatirê Heqî sanê, ma sima rê pesew peroz beme dîwaçî, sima kî pîya rind vinderê, olayîye mevezê, zumîna hes bikerê, sarê Dêrsimî. Ma kî nîyade na xerîbîye de, na kalîn de, kotme şeş serr ameyme naza. Ma berveme her roz, wela Dêrsim kota ra ma vîrî. Wa Dêrsim kota ra ma vîrî. Ma bese nîkeme welat de vinderîme. Değerli arkadaşlar, sevgili insanlar, bütün sloganlarımızı alkışlarla birlikte atıyoruz. Buraya alkışlarla birlikte. Ju meymana ma esta, ma wazeme ke meymana ma xo nas kerdene dero, ora tepela sima ra çi qesey kena? Kamij meymana sima? Ez Dêrsim ra une, namê mi Aysel a, soyadım Demir o. Federasyon de yönetim der me. Ewro îta Türkiye de zona, bir sürü olayı beno, işte nasıl diyeyim ya? Şimdi beceremedim. 1500 yıla ne denir? Na dar nêqesey kena. 1400 serr o, ma rê vanê işte ney, wayîr nêzonê, bira nêzonê ne, işte hunda heqaret ma rê kenê. Ama o Ez ki Ergin Efe. To mi Astokome Erzingane. Haq rajî bo, ma rê ju lawike vana bira? Vana bira. Dada meso vana. Pêro pîya gos dame. Ergin Efe vano. Dada meso Husênî meso. Ma ke amayîm tey mesela yürüyüş de bîm, tabî no heval rast ama tenê qeskerdena mi vat bicerê ci. Ez kî zaf memnun bîyo. Wes war bo. Heq rajî bo. Na miletê ma vêsno, dewê ma vêsnê, milet perîsan o mesela, dewan de kes çin o. No birliği mesela kulî jü bê, pîya bigurîyê. Xo dest, o ke dest bera sima kulî nêna mesela çalış bê. Na, nî neçe ma mesela vêsnenê, dewleta Tirkî o ke ma kerda, hata ewro, hata roja ewro nêqedîya. Na rê tî kî ma vayim ke na fırsat nênî ma dest ro, ya ma çi hale bikeyim? Ez na hende vajî, nika zamanê ma çin o, ma yürüyüş derim, ewro müsait zamanê ma ke bî, ma daha zêde qes kerdêne. Wes war be, kulî rê selamî vano. Namê mi Rüstem o, Rüstem Polat. Ez Dêrsim ra wo. Ez wazim ke çîyê de bîn qesey bikerî, to ra pers kerî. Ha. Nika ta vanê ke Sey Riza ke şîyo Dar Ağacı se vato? Ala to ama reyna vaze, milet biesnero. Seyîd Riza siro ke şîyo Dar Ağacı vato, Seyîd Sedat evladê Resulim, evladê Kerbelayim, ayıptır. Bî hetayim yanî, o qisma kenê yanî zulum o. Na kes nêkeno. Sey Rizay nêvato yanî, siro Dar Ağacı vato. Seyîd Sedat evladê Resulim. Na kerdena sima rind nîya yanî. Mordemê na yaşlı, na yaşlı darfitena nî rind nîya. Sey Riza nêvato yanî, pêşenem nîya. Tay kî vanê ke Sey Rizay siro ke şîyo vato ke yanî ez son Dar Ağacı, mi ra tepê mesela Kürdistan mano, Kürdistan gençliği mesela hêfê ma cênê. Ma yîna de yanî nê kî vato, nay henî kî vanê, nêzo da endî ez nêeşo pê. Namê nî zon çik o? Namê nî zon Kirmanckî yo. Janê ma o, janê ma Kirmanckî qes kê mesela, janê ma Dêrsim yo. Kirmanckî yo. Heq rajî bo. Heq to ra kî rajî bo. Meymanê sima ez, ez Pilemorî, Elmalı köyü ra wo. Çand serrî ra? 71 der o. 71 serre der o. Serrê mi 71. De bego bego, beye welatî, qanûn xirabin o, beye mi qanûnî hukmatî. Beganê mi de kar kerdo, çift kurşunî polatî. Beye mi çuxure, beye mi beye yo. Vano yüzbaşın nemanê weno, qeya teredî yo. Vayno no tawa, fermano ke vejîyo, fermanê ma û Kirmancî jû yo. Ê ma tawa fermanî nîyo, no qesasê min yo. Beganî mi kerdo payî, gesîyê xo zû yo. Termê ta yürüyüş bî. Zaf qesey keme. Nika jû meymana ma esto. Meymana ma xo naskerdene de, ora ma rê çi qesey keno. Nika meymana ma xo dano naskerdene. Ez Ali Kılıç, Alevi Birlikleri Federasyonu Başkanı. Güzel dostlar, konuşmacı, Ewro güzel insanlarımız, gereken söyledi. Dört bir, ya, hala ben de kısa atacağım. Ben Avrupa Alevi Birlikleri Federasyonu Genel Başkanı Ali Kılıç. Bugün Frankfurt'ta Avrupa'nın dört bir yanından akın akın buraya gelen canlarımız, Türkiye'deki karanlık güçlerin emellerine ulaşmaması için şeriat, çete, mafya ilişkilerinin su yüzüne çıktığı şu son günlerde demokratik kitle güçlerinin de Avrupa'da da yan yana omuz omuza yürüdüklerini bir kez daha haykırmak başta olmak üzere, özellikle de Refah hükümetinin adaletsiz Şevket Kazan'ı Alevilere yönelik olarak söylemiş olduğu "Bunlar mum söndü oynuyorlar" ya da ertesi gün yaptığı açıklamada bunların, Alevilerin ananevi geleneklerinden bahsetmek istemedim, ben onu kastetmedim diyerek bir daha densizlik yapan o Şevket Kazan'ı kınamak ve istifasını sağlamak için burada toplandık. Çok mutluyuz. 10.000'in üzerine katılım var. Bu bizi gerçekten çok sevindiriyor. Ümit ediyoruz ki demokratik kitle kuruluşlarının da Avrupa'da bize verdiği bu destek önümüzdeki günlerde daha net bir şekilde ortaya çıkacak ve buradan bir kez daha, daha güçlü bir şekilde haykıracağız. Teşekkürler. Bir sorumuz daha olacak. Dersimliler hakkında ve de Zazalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben kendim o yörenin insanıyım. Orada büyüdüm, orada eğitimi gördüm. Hasbelkader 80'li yılların sonunda da Avrupa'ya geldim. Bu noktada benim kendi insanlarıma, özellikle Tunceli'de, Tunceli başta olmak, Türkiye'nin her tarafında olan sıkıntıları görmemezlikten gelmem, görmemezlikten gelmem mümkün değil. O konulara elbette ki duyarlı davranıyoruz. Köylerimizin bombalanması, insanlarımızın köylerinden edilmesi, yaşlılarımız artık kendi topraklarına hasret kaldılar. Buna yurt dışında da olsak, Avrupa'nın neresinde olursa, bırakın Avrupa, Amerika'da da olsanız, dünyanın dört bir bucağından X bir yerinde de olsanız bu konuya duyarsız kalamazsınız. Bu nedenle hepimizin, özellikle yurt dışındaki bütün Tuncelilerin, tüm demokratik kişilerle, kuruluşlarla bir araya gelerek bu bölgenin sorunlarını uluslararası alana taşımaları gerekmektedir. Biz bu konuda somut adımlar attık. Konuyu Avrupa Parlamentosu'na kadar getirdik. Avrupa Parlamentosu'ndan önümüzdeki aylarda bir heyet oluşturarak Tunceli'ye götürüp oradaki bütün olumsuzlukları, artık 2000 yılına 2-3 yıl kala yaşanan o gıda ambargosunu, insanlık dışı bir gıda ambargosunu Avrupa'ya da taşımak için, gözler önüne sermek için bir mücadele başlatıyoruz. Bir heyet götürüyoruz. Bu konuda çalışmalarımız devam etmektedir. Kendinizi nasıl ifade ediyorsunuz ve de konuştuğunuz dile ne diyorsunuz? Şimdi ne yazık ki zonê ma vanê zonê Xizir o. Böyle biraz Zazaca konuşayım bu arada. Süreç içerisinde bu dili unuttuk. En etnik kökenden dillerin bile kendisini çok rahat ifade ettikleri bir ortamda Zazaca'nın yok olmasına seyirci kalmamamız gerekiyor. Bu noktada bu işi bilen uzmanlar, bilim adamları, araştırmacılar vardır. Bunların mutlaka bir araya gelerek bu konuda somut çalışmalar yapması gerekiyor. Bir kültürün yok olmasına, bir dilin yok olmasına seyirci kalmamalıyız. Darmadağın olduk yurt dışında. Ümit ediyorum ki birileri çıkar, hep birlikte bir araya gelip bu konuda somut adımlar atacaklardır. Biz de bunu alkışlayacağız. Teşekkürler. Rica ediyorum. Başarılar. Nika Güner Aslan vejîye. Zona ma ra lawiko vana, pêr pîya Güner Aslanî gos dame. Köln der me. Îta jû sewe bî, sewa Vakıfê Dêrsimî, jû alvaz dewa ma der o, wazon ke xo ma rê naskerdene dero, ala namê xo çik o, kam o? Namê mi Xidir o, Xidir Kutan. Xidir Kutan. Yanî tu kotî ra wa? Ez Turismege ra. Turismege ra. Hata nika çand ten kasetê tu vejay? Di tenê kasetê mi vejî. Jû na hata jû asme vejîno. Yanî jû bîn vejîno? Jû bîn vejîno. Yanî tu, yanî zonê ma jû kî eve tirkî vana herhalde, ne? Ya, hem zonê ma ra van, di ten de tirkî van. Kotî manena îta, Almanya de yoksa welat der a? İstanbul der a. Yanî o İstanbul de Vakıfê Dêrsimî ke esto, dernegê Dêrsim esto, uza durum çitur o? Uza çi kar kenê? Ha, Vakıfê Dêrsim rind o, yanî a roze, yanî hat bir gece falan bir şeyler de yapmışlardı. Ya, tirkî qesey keme, kotî bi tenge tirkî qesey keme. Gece yapmışlardı, iyi gitti. Bayağı güzel bir katılım vardı Sarıgazi'de. Nika vun Xidir, bira Xidir ma rê jû lawike bicino ama van waxtê mi çin o, gerek şêro. Vun na ke ma gostena Radyo Zaza rê se vana? Radyo Zaza ra? Xora pêro milet xora rind qayt keno. Radyo Zaza ra ke pêrune ra ke kam ke gurino, pêrune ke has kon. Xatir ve sima van. Haq rajî bo. Köln der me, sewa Vakıfê Dêrsim der me. Jû alvaz lew ma der o, wazon ke, yanî, alvaz vajî, yanî şaîrê ma lew ma der o. Wazon ke eve xo ma rê xo naskerdene dero. Ala şaîrê ma kam o? Namê mi Kemal Astare, ez 26 serr o ke Almanya der o, suka Bonn de nîson ro. Mi hata nika zonê ma de ses tenî kitab vet. Wext be wext kî radyo de, televîzyon de qesey kerd. Seveta welatê ma, seveta kulturê ma, seveta tarîxê ma, çiqa ke destevara mi amê, mi ebe qeleme ard kaxite ser, nusnê, o ta pêseroke de ta xeylê kilamê mi bî eskera vecîyayî. Kilamê to, to eve almankî kî nusnena herhalde? Nika sifte ez ke amo Almanya, ez 11 serrî de amo Almanya, xona qiskek bîyo. Mekteb ra tepîya mi pira pira almankî de kilam nusnayî, tekst nusnayî. Nî kilamî almankî de ca be ca vecîyayî, o ra tepîya mi şekerd ke zonê ma kî esto, gereke zonê ma de kî binuşîyo, eke zonê ma vîn mebo. O ra tepîya almankî tenê peyser ca verda. O ra tepîya o wexto na wexto nêjdî 12 serrî ke zonê ma de nusnon. Nika miletê ma xo çitur nas kenê, yanî ta vanê ma kirmanc me, ta vanê ma zazayî me, dimilî me. Tu na mesele ser se vana, tu xeylê waxt na kar ser gurina, ma rê çi qesey kena? Nika no pers zaf perso de rind o. Çiko no pers sarê her kes der o. Her kes xo ra pers keno. Vano ez kam o, kot ra, welatê mi çik o, zonê ma çik o. 12 serr ravêrî kî mi no pers xo ra pers kerd. Nika ez xo ra zaf emîn o ke qenaatê mi zaf yeno ke zonê ma kirmanckî yo, welatê ma Dêrsim o. Ta estê vanê welatê sima Kurdistan o, ta vanê Tirkîya yê, ta zonê ma benê kenê lehçê kirdaşkî. No xelet o. Zonê ma xo be xo jû zon o, welatê ma kî xo be xo jû zon o. Welatê ma Dêrsim o, Dêrsim de kirmanckî, zazakî û dimilkî qesey beno. Nika îsonê ma vanê ke, yanî sarê Dêrsimizî vanê, ma xo ra zazayî nêvame. Tu na ser se vana? Nika na kelîma zaza jêde zonunê xerîbî de esta. Yanî eke miletê Dêrsim ke xo rê kirmanc vano, namê zonê ma kirmanckî yo. Hama almankî de ma rê vanê zaza. Îngilizkî de zonê ma rê, welatê ma rê vanê zaza. No probleme girs nîyo. Helbet hetê Palo de zazakî esto. Zonê kî zonê ma cêno. Hetê Sîverekî estê, î xo rê vanê ez dimilkî yo. Dêrsimiz xo rê vanê ez kirmanc o. Namê zonê ma zaf ê. Ama no ferq nêkeno, problemî kî nîyo. Çike Sîverek de çîyo ke zono ke qesey beno, Dêrsim de kî fam beno. Zono ke Dêrsimiz qesey keno, zazayê Palo kî fam kenê. Yanî zonê ma jû zon o. Nika von ma rê jû kilame îta biwane, ses tenê kitabê xo vete. Ma rê jû kilame vaze. Ez wazon ke jû kilame biwanî, welat ser o biwanî. Namê kilame No Welat. No welat, welatê ma o. Esker dorme gureto, ting û tarî yo. Roze nêvêrena ra, esker, esker dime ra o. Wayîrê ma bibo, hêdîla ma bibo. To rê van, esker guna xo de gon ver sono. No welat, welatê ma o. Kounê ma de adirê ma esto. Dewunê ma de, sukunê ma de cengê ma esto. Kalîk û pirku ra vat bo, dewlete esker rê persê ma esto. Nu welat, welatê ma o, welat bin dest de naleno. Tarîyo, tarîyo, wile tarîyo. Son bo, xeleşîno, welatê ma kî xeleşîno. Kilama bîne esker kîseno. Wenca esker amo tabur tabur, qir keno, kîseno hazar hazar. Çê û çeber, axure û mereke do adir ver, ne ters zaneno, ne guna zaneno kutiko zexer. Birrê Muzir vêseno sodir û son, bonê Xalikê Gulîye vêsa naxir tey merd. Esker bi dîn û bi îman o pêrine qir keno, gonê gunaşer jê awe ser verdano. Zerrê mi zon dano dustê merxu ser, mordem kîşinê çimê dîna ver. Dar adir ver zirtsenê, mordem tifongu ver. Na wext zaf mordemê ma kîşinê dewa Haq ser. Çünkü xo ma rê naskerdene der o. Ela ap kam o? Ma se vaj nêzono, to bese nêkon ki. Namê to yo xêr çik o apo? Name se kena, namê mi, namê xo nêvan. Namê xo nêvana. Ma zaneme ki tu lawikana wesu vana, ma rê jû lawike ta vana? Ma jû lawike se vaj, to se haza nêgurê ma. Mi uzay gurete, wazin ki nika îta bi, îta ma rê jû vazere, daha rind beno. Cînî to rê vaj jû. Ê cînî to rê jû vaj. Vaze. We cana ma gulîye, sosina wes gulîye. Mere leçego berece be xo ser, vera ma bifetelîye. Gulangonê xo berece xo vele, vejime vera simana newîye. Mirodê min o to bikero, wana Fatima sipîye. Cana wes gulîye, sosina wes gulîye. Avdile pasa wamo, dîna kerda retîye. Şila xo bere Pilemorîye de tesmîl ke, serfîraz bifetelîye. Verê xerza to xortî ra, law kesî nîno paynardê to sinîye. Cana ma gulîye, sosina wes gulîye. Saxa comerdî vaze, tesela ma bifîye. Erê kumê tê virarê, jê zama û veyvika newîye. Were virare fimê tê ra, jê padîsa û sultanîye. Dewm dewranê mêrata na dîna ramemê, jana bava û pîrgînîye. Haq rajî bo. Rajî, rajî bo. Çand serre der apo? Ma se vaj nêzon, 75 serre beno ke jêde rê. Namê to yê xêr çik bî? Name se kena, name ma. Haq rajî bo. Zof bîne sa. Wazon ke çîyo nîyanen her ca de bivo. Çike ma ke welatê ho rê, hardo ho rê, zono ho rê, ho rê wayîrê nêkerde, kes ma rê wayîr nêvejîno, kes ma rê wayîrê nêkeno. Ma ke wazeme avê şîme, gereke ma bigureyîme. Jûyo ke nêgureyeno avê nêsono. Nika tu Hollanda ra yena, Hollanda Vakıfê Dêrsimî kî esto, sima uza çi kar kenê, se kenê? Heya, ma uza vakıf na ro. Sita verêne ma cemaat na ro, peyê cû kî vakıf na ro. Zonê hu ser o gureyeme, zonê hu ser o konferansu dame. Zonê hu ser o kurs dame. Wazeme ke domonê ma, miletê ma zonê ma bimisê, bimisê qesey bikerê, bimisê binusnê. Heto bîra kî zagonê hu ser o gureyeme. Hetê îtîqatê Dêrsimî ra, hetê kamîya Dêrsimî ra ser o gureyeme. Miletê qesey keme, yeme pêser. Çike destebara ma ame keme. Zewna ma rê çi qesey kena, na radon se vana, na sew ser çi qesey kena? Nika çîyo ke zonê ma de beno, her waxt rind o. Mi hesna ke sima radyo de qesey kenê, program virazenê. Ez zof bîne sa. Ez wazon ke karê sima avê şêro. Na sewê ke rindê vîye, zof rindê vîye. Xeylê milet ame, ma xeylê milet de qesey kerd, ma zumîn nas kerd. Ma kî wazeme ke hetê ho de sewunê nîyanênu virajîme. Ma kî na het ser o gureyeme. Zof rind o, het ma rê, sarê ma rê, kamîya ma rê, zagonê ma rê rind o çîyo nîyanên. Yanî çîyo nîyanên ke nêkeme ave nêsome. Haq rajî bo. Sima ra kî rajî bo. Derme, sewa Vakıfê Dêrsim de ju sewe viraştvi. Ju alvaz lewê ma der, wazon ke xo ma rê naskerdene dero. Ala alvaz ma kam o? Namê mi Usên o, ez Pulur ra yo. Tabî, waxtê peynî de vano Ovacığı. Ba xo malim bû ez. Mi Ovacığı de çar serr malimînî kerde. Tabî, tirkî da wendayne. Îşte, a çax ma wertê cepê tirkan de tenê gurîyayîme. Ma dernega ma malimû estbî, ez ba xo zerrê na dernege de bîyo. Badêna dernege kerde qapu, ma şîm îşte, ma yargılamış kerdîme. 80 ra tepîya ez amo Îsvîçre de nîson. Yanî Îsvîçre ra ama na sewe îta? Ya, ez na sewe Îsvîçre ra yo. Nika misada mi kitavû de nîyade, ju kitavê tu vejîyo, nê kitab ser çi qesey kena? Kitabê mi Tirkîya de elîfba ser vejîya. Tabî ma ravêr waşt ke janê xo, zagonê xo, wayîrê jan û zagonê xo vecîme. Gama ravêrney tabî elîfba, yanî gereko na sarê Ewropa, Dêrsimlî deyra nî jan ser gurne, nî serranê peynîyan de deyra kitab vecîyayî. Hata nika qeşî bîne, tabî ma waşt ke nî nustayne dîme. Elîfba gama da ravêrna, ama hata nika hên guman kon ke Tirkîya de zaf milet qeşî keno, tamam, janê ma qeşî keno, ama nêşkînê binusnê rê. Mi waşt ke îşte tenê peşt didirê, yanî çiton yeno nustayne, na sewete ser game vejîrê. Aye ra na kitabê mi vet. Nika ez hîn guman kon ke tu tarîxê zon û kulturê ma ser tenê rind çî zanena. Vun ma tenê wextî ser tenê ma çî qesey keta. Na ke ma gostanê, yanî tenê tarîxê xo, zonê xo, kulturê xo, yanî xo tenê rind bizanerê. Tarîxê xo, tabî serranê peynan de ma tenê wayîrê xo vecayîme. Raştî ke ravêr hata 80ine vacim ke, hata 80ine ma têde zêdîne ra wertê örgütanê tirkan de, çep tirkan de gurîyayîme. Ez ba xo kî wertê nî çepûn de bîyo. Ma î serrûn tabî hawa ma baxsî bî. Ma xo wayîr nêvejayîme. Janê xo, tarîxê xo ser, kulturê xo ser ma nêgurîyayîme. Şîm hatê Çîn ser şîme, ta ma hatê Rûsya ser şî, ta ma hatê Arnavutluk ser şî. Ama ma cêlo verê çimanê xo nêdî. Yanî deyra kalê ma estbî, kokimê ma estbî, gereko ma rewdî ra wayîrê nî janê xo, zagonê xo bivejîme. Înan ra ma deyra çî top kerdin, ama serranê peyênan de aqilê ma ama ma ser ke ma sebeta helxî gurîneme, janê ke benê vîndî yînû ser gurîneme, ma vatene peşt dayîme yînû, ama xo bi xo ma wayîrê xo nêvejayîme. Hîn sey kerd ke neredeyse ma domanê ma ma fam nêkenê, domanê ma ma û pîyê xo fam nêkenê, kalikanê xo, dedanê xo fam nêkenê. Tabî no aqil serranê peyênan de ama ma ser. Na sebet ra êndî waxto ma çiqa ke esto, hîn ke janê xo, zagonê xo bixelişnîme. Binê bindestî ra vecîme werte. Raştî ke tarîxê ma deyra tarîxo de kan o, yanî halkê ma zaf kan o. Hata nika janê ma ser têde qeşî bîyo, lawikî vecî, sanikî vecî. Zaf ma û pîyê ma ma rê qeşî kerdêne ama nîyama nustayne. Çike çepê ma, çepê Dêrsimî vajim ke xo bi xo wayîr nêvejay, arî ra ke tabî nîyama nustayne. Ama nî serranê peynan de deyra kitab vecînê. Ez hento ke bese kon, peşt don zanê xo ser, nî jan ser gurno, îşte sanikon vezon kirmanckî de. Ta zan de vecay însan ki, vacim ki tarixê ma ser, kulturê ma ser. Ta warê de vacim ki ta fikirê mi tirkî ser amay nustayne. Tabî deyra miletê ma tirkî daha rind zano. A rî ra mi waşt ki janê ma, tarixê ma çiton o, îşte wertê jananê bînan de vacim, jananê Tirkî de, Kurran de, çiqa nêjdî yo înan ra, çiqa dûrî yo, nînûn ser, nî meselûn ser mi tenê nustî, nusnayî. Ya wazon çî pers kî, yanî ma vame zonê ma, kulturê ma, yanî namê nî zon çik o, ma xo ra se vajim gereke? Tabî, hatê polîtîka ser soyim sa, ma mesela xo beyim ca de bîn de vezeyîme. Ama gereko ma tarixê xo ser eke qafa xo, yanî, wazeyim sa tarixê xo ser, tarixê xo bimusîme, zan û kulturê xo bimusîme. O waxt gereko ma ma û pîyê xo ra çi hêşîyo, çi hêşayîme pê, î vacîme. Ma vêcayîme, ma û pîyê ma hata nika hona ke vano, miletê ma, sarê ma kirmanc o, miletê ma kirmanc o, îşte welatê xo rê, herdê xo rê kirmancî vanê. Ma bêr kêrd kurî, ta vatene tirkî, no nîya hênî yo. Ama gereko ma, ma û pîyê ma, qalê ma çi vanê sa, ma î vacîme. Raştî ka, kamî ra pers kena pers ke, î miletê ma û kal o. Yanî kam ma û pîyê xo ra pers keno se, î vano ma kirmanc îme, ma tirkî nîme, ma kurî nîme vanê raştî ke. Yanî miletê de baxsû, miletê de xo bi xo vano. Gereko ma na mesele ser nîya zelal bikîme. Yoksa ma kamî ra hîç, yanî çiton bîyarim zelal kîme? Ya wazon çî pers ke, yanî ke ma kirmanc, dimilî vanê ke zazayî ke estê, yanî ma, îsonê ma xo rê Zaza name kerdo ya kî nêkerdo? Tabî ma Dêrsim ra yeyîme, hatê ma de miletê ma xo rê Zaza nêvano. Yanî Zazaon rindî nêvîneno. Hatê bîna Zazayî miletê Kirmancî, miletê Dêrsimî vacim ke îyê ke Elewîye rind nêvînenê. Tabî no tarix deyra, gereko îson tenê ser qafa xo biqefelno vacîme. Ama na ninge gereko ma nî sere bigurîm ke vacim ke Zazakî ya da Kirmanckî, sarê Dêrsimî zaf ret xo rê vano ke Kirmanc îme, canê ma Kirmanckî yo. Îşte î bîna nêvanê Zazakî qeşî kenê ya da milet sarê kurî nêvanê Kirdaşkî, her wer qeşî kenê. Ama ma xo bi xo, ma canê ma Kirmanckî vayîme. Milet sarê teberî, sarê Ewropa, sarê Tirkî vacim ke canê ma rê Kirmanckî nêvanê, î Zazakî vanê. A rî ra ta can de eke ma canê xo namî kerd, eke Tirkî kî qeş kerd, Tirkî de vayîme Zazakî ya da Kirmanckî Zazakî vayîme. Çike ma sade ke Kirmanckî va, miletê Ewropayî ma nas nêkeno. Senî cano vano, xebera xo çin a. Ya da Tirkî kotî ra vêca vanê, sas benê manê. A rî ra ma di namûn qebul kîme. Yanî mi rê gore zaf xeletîye çin a. Kam ke Zazakî vano hîn buro, kam ke xo rê Kirmanc vano, Kirmanckî vano hîn buro. Nî hurdîmîne canê ma. Zaf baxsî nîyo. Yanî Zazakî mesela vacim ke Palo de, Sîverek de, îşte Tazan de qeşî benî, vanê ma Zazakî qeşî keyîm, ma ret şîmno fam keyîme. Yanî a rî ra Zazakî, Kirmanckî hurdîmînî namê ma azon. Vun înda ta biqedenime, zaf bî derg. Na ma gostanêk van herhalde. Wek ben, ka vun, zewna ma rê çi qesey kena, qesê xo peyên vaz ma rê. Qesê xo peyên no, miletê ma gereko ravêr wayirê xo vejîro. Ravêr wayirê herdê xo vejîro. Ravêr wayirê Kirmancîye vejîro. Janê xo biyaro nustayîne, janê xo xo vîr ra mekiro. Herdê Dêrsim xo vîr ra mekiro gereko. Ora tepîya miletê teberî tabî ma ra têde birayîne, înan nê uza de pêş dayîme. Ama ravêr ra mesele xo ser şîme, çîyo ke vîn bîyayîne wayirî vejîme, ên bikim ke vîn mebiro janê ma, zagonê ma. Heq rajî bo. To ra Heq rajî bo. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Kotî ra ama na yürüyüş? Ez Karlsruhe ra ama. Karlsruhe ra ama yürüyüş. Karlsruhe ra ama, ya. Na roza emekdaran, karkerên dîne wa. Yanî tu sima rê qesey kena na roz ser. Îta na yürüyüş bî, yürüyüş çutur vînena? Burada yürüyüşe amacê ma nîza de ma amayme. Ma amayme nîza de bayramê xo kutlamis kerime. O 1 Mayıs bayramê ma o. Ma qenî sahiplenmiş nêbenime. Kam sahiplenmiş ben rozê bölümü. Ma pêro bi jû deste, bi jû venge, bi jû qafe amayme nîza. Ewro gîn razî bo. Sağ olasın. Heq to rê kî razî bo. İyi günler. 1 Mayıs'a nereden katılıyorsunuz? Efendim? 1 Mayıs'a nereden katılıyorsunuz? Ben Stuttgart'ta katılıyorum, Stuttgart'tan. 1 Mayıs'ın anlamı üzerine kısa bir bilgi verebilir misiniz? Yani 1 Mayıs dediğimizde neyi anlıyorsunuz? 1 Mayıs sevgili işçi ve emekçilerin bayramı. Evet. Bu sene katılım nasıl? Bu seneki katılım pek iyi diyemem. Çünkü insanlar çok duyarsız olmuş yani. Eskisi gibi canlı ve coşkulu değil. Tabii ki temelde insan üzülüyor. Daha coşkulu ve daha şey geçmesini isterim, dilerim yani. İşçilere, emekçilere yakışır. En azından şehit düşen insanlara yakışır bir şekilde kutlanmasını isterim. Çok sağ ol. o Cem Özdemir der o, nika wazon tey qesey bikerî. Nika ez wazon ci ra pers kerî, ma ser çi o keno, çi fam keno, çi qesey keno. Zazalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Önce kendinizi, pardon, önce kendinizi bize tanıtır mısınız ve Zazalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Nika ez lew Cem Özdemir der o, wazon ci ra pers kerî. Kendinizi bize tanıtır mısınız? Adım Cem Özdemir, milletvekiliyim. Türkiye'ye çok erken gidip geliyorsunuz. Türkiye'deki son olayları ve Kürdistan'daki gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Hangi konuda? Kürdistan'daki son gelişmeler hakkında, evet. TC'nin Kürdistan'a girişini. Artık şiddetin bir şey getirmeyeceğini Türkiye'de herkes biliyor. Herkes bunu görmüştü. Son operasyonlar da farklı bir sonuç getirmeyecek. Son operasyon bir operasyon daha getirecek. Bu bir çözümsüzlüktür. Artık barış yoluna doğru Türkiye'de çözüm yolları aranmalıdır. Konuşmalarınızda Zazalara bazen değiniyorsunuz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunu kasıtlı olarak yapıyorum çünkü Zazalar genelde unutuluyor. Zazalar da genelde bir asimilasyon politikasına karşı karşıyalar. Ben insanları oldukları gibi kabul ediyorum. Ben insanlara siz şusunuz ya da busunuz demiyorum. Zazalar kendilerini Zaza olarak görüyorlarsa ne mutlu onlara. Ben de Zazaların Anadolu mozaiğinin bir parçası olarak görüyorum. Diğer insanlar gibi, Türkiye'nin diğer mozaik taşları gibi onlar da Türkiye'de birinci sınıf vatandaş olsun diyorum. Zazalar sizce Kürt müdür veya da yani değil midir? Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Onu Cem Özdemir bilmez, onu Zazalar da sormalı, onu Zazalar bilir. Cem Özdemir'in bu konuda ne düşündüğü önemli değil. Bu konuda önemli olan Zazalar neyse, kendileri ne olarak hissediyorlarsa o benim için geçerlidir. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Ez lew Mustafa Qul der o. Lew welat ra newe amo, nika ci ra pers kon, xo ma ra naskerdene do, xo naskerdene do. Kendinizi bize tanıtır mısınız? Mustafa Kul, Erzincan milletvekili. Erzincan'ın neresindesin daha doğrusu? Erzincan merkez ilçeden. Merkez ilçelerinde. Türk ordusunun Güney Kürdistan'daki saldırısı ve işgali hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi tabii, Türkiye'de uzun yıllardan beri devam eden ve hiç kimsenin tasvip etmediği bir olay var. Bunu çeşitli tanımlamalar var. Biz Türkiye'de Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkesiyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bütün insanlarımızın bir olmasından yanayız. Birlikte barış ve kardeşlik duygularıyla iç içe yaşamasından yanayız. Bu barış ve kardeşlik duygularının oluşabilmesi için önce Türkiye'nin demokratikleşmesi lazım. Herkes kendi kimliğini açıkça, özgürce ifade etmesinden yanayız. Hiç kimse kendi kimliğini gizleme, kendi inançlarını örtme, kapatma gibi böyle bir korku altında yaşamaması lazım. Biz Türkiye'deki bütün sorunların, sıkıntıların ancak Türkiye'deki bütün sosyal demokratların, solcuların, ilericilerin, devrimcilerin bir güç birliği yapmasıyla, Türkiye'de gerçek anlamda bir demokratik sistemin kurulmasıyla aşılacağına inanıyoruz. Bu vesileyle biz Kürt kökenli vatandaşlarımızın Türkiye'de eşitlik temelinde gönüllü birlikteliğini istiyoruz. Hiçbir kimse kimseden daha üstün bir yurttaş değildir. Kürdüyle, Türküyle, bütün etnik kökenden, hangi etnik kökenden olursa olsun, bütün vatandaşlarımız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin birinci sınıf vatandaşıdır. Her türlü haktan, her türlü yasalardan bütün vatandaşlarımızın eşit bir şekilde yararlanmasından yanayız. Hiç kimse doğduğu yerden dolayı, doğduğu ana babadan dolayı, inançlarından dolayı horlanmamasından, kınanmamasından yanayız. Bunu sağlayabilmek için de önce Türkiye'de gerçek anlamda bir sol partinin, Sosyal Demokrat Parti'nin Türkiye'de hükümet olmasının ancak bu işlere çözüm bulacağına inanıyoruz. Zazaca biliyor musunuz? Bilmiyorum. Kürtçe de bilmiyorsunuz? Bilmiyorum. Yani daha doğrusu Türk milliyetinden misiniz? Efendim? Türk milliyetinden misiniz? Evet, yani ben kalktım, babam, dedem, hiç kimse Kürtçe ve Zazaca bilmiyordu. Ama bu demek değil ki yani Kürtlerin hakkını, hukukunu, Türkiye'deki Kürt meselesinin çözümü konusunda bir şeyler söylemek için, çözüm bulmak için mutlaka herkesin Kürt olması gerekmiyor. Benim solcu olmam yeterli. Teşekkürler. Radyo Zaza dinleyiciler için söylediğiniz bir şey var mı? Bütün radyo dinleyicilerine iyi günler diliyorum. Hepsini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Son bir soru sormak istiyorum. Zazalar hakkında ne düşünüyorsunuz? Valla biz Türkiye'deki bütün vatandaşlarımızın eşitliğini savunuyoruz. Bütün vatandaşlarımızın barış ve kardeşlik duygusu içinde birlikte yaşamasını savunuyoruz. Bu nedenle bütün vatandaşlarımız Türkiye Cumhuriyeti'nin eşitlik temelinde aynı haklara sahip vatandaşı olarak görüyoruz. Demokrasi olduğu zaman bütün etnik kökenlerden, bütün herkesin Türkiye'de daha rahat, daha mutlu yaşayacağına inanıyoruz. Çok sağ ol. Ben teşekkür ederim. Nika ma ewro Horp derme, îta sewa Demokratîk Kitle Dernekleri bîye. Serdar îta lo ma der o, senatkarê ma o pîl o vajîrê. Hata nika xeylê kasetê xo vejî, zonê ma ra zaf lawikanê rind vano, pak vano. Nika vûne xo ma rê nas kerdene, û ra tepê qesî kerdene ama bena. Ya, xo nas kerdene. Nika, ya, ez kî Dêrsim ra o. Yanî zerre Dêrsim ra o. De, zerre Dêrsim de ke vaj, ma va zerre Dêrsim, ama dewe, dewe, yanî ma dewe esta, dewe suka ra nêjdî ya tabî, nika dew nîmend. Nika dew mew tabî dewlete kerd tol şî, dew nika top tolî, dew nika nîmendî. Tabî mi mekteb, ilkokul vaj, mi dewe de wend, uza tepîya ortaokul, lîse mi wende zerre Dêrsim de. Dima ra kî Erzurum de şîne unîversîte, di ser kî ma uza dewam kerd. Tabî wextê ma de kî ek bî, wextê ma de, tu zona tenê hetê çep û hetê rast bî, yanî sağ sol vatêne. O wext Erzurum kî destê faşîstû de bî, yanî destê MHP de bî. Na hetê MHP tabî nîverdanê domanê ma biwanê. Domanê ma tabî tek tuk uza bî tabî. Zerre Dêrsim ra kî bî yanî uza. Ma uza doğru dürüst mektebî dewam nêkerd yanî. Uza ra gore tabî ma mekteb mecbur mendîme terk kerd. Tabî o wext ra kî yanî mi vatêne onca dinya zonê ma yanî her wext mi vatêne tabî. 1980 de kî ez uza ra amune Ewropa. Ew 17 serrî de kî Ewropa de yanî fetelîme yanî. Nika, yanî ez hîn zanon ke ez hîn vajîrî. Na zonê ma ser, zonê ma ser kilamanê wesu vana, pêrine ra kî pak vana, pêrek miletê ma, îsonê ma pêrek nîya vanê. Yanî no kotî ra yeno, nî kilamû kotî ra kena top? Se vana ma rê? Ya, nika zonê ma ez rind zonon. Ya. Zonê ma ez rind zonon, na zu. Teka dîyine kî zonê ma de hona sayîrê rindî estê. Yanî verê ra na sayîrê rindî estê. Çitur bîyê? Mesela vajîme ke zu Silo Qiz. Yanî Silo Qiz raşt mordemo de şahsîyetlî yo. Yanî na zonê ma ser xeylê vatêne. Ez hona domu vîno, o dewra fetelîyêne, amêne şîne mi o dî. Yanî a zu, o tesîrê dey milet ser o esto. Didîne kî na hetê zonê ma ra, tenê kî hetê famîlya ra yanî, yanî hetê aîle ma ra yanî vajîme. Verê coy mi nêdî kalkê xo, ama kalkê mi vato. Kalkê mi ra dima pîyê mi vatêne. Dima zerrê çêyî de yanî kam ke ma ra pîl bî, yanî her kes fekê xo de çîyî vatêne. Her kes çîyî vatêne. Wexto ke yanî aqilê mi ke yer keno, yer nêkeno, ez ke dewe de yanî bîne pîl, hata na wext yanî yena mi vîr, rind yena mi vîr, mi dêse tomur dî, çê ma de yanî. Nika awa nawa tabî, hewesê mi tomur rê xeylê bî. Wexto ke mordem çîyê tabî domanê de bivîno de mordem vîra nêsono. Qolay qolay tesîrê xo kî mordem ser esto. Zerrê çêyî de mi tomur dî. Yanî tayê mesela vajîme çeke vînenê, hewesê xo çeke rê beno. Ya çeke rê sono, zov çî vînenê ey rê sono. Hewesê mi tomur rê bî. Xona ez domu vîne, yanî o tomur mi guretêne o dest, birayê mi citêne, birayê mi de pîl. Mi o tomur guretêne o dest, mi tey kay kerdêne tabî. Mi hen tey kay kerdêne, hen hewesê mi bî ke sew nême mi cintêne. Wexto ke sew nême ke mi cintêne kî, tabî milet beno rahatsız. Pîyê mi rahmetlî bîne rahatsız. Rozê tabî nîya onca mi tomur gureto cinit, demek hewesê mi amo, ona domono tabî, fam kî nîya konje de. Pîyê mi qarîya, va ke to qey o tomur cina na sew, va ke honde şikîya, va ke nîverdana hewnê ma bîyero. Mi veng ke pîyê mi zot da, o wext va ke biko, va ke înşallah to tomur nêmisena, ama ez miso tabî. Yanî, tabî, yanî uza ra yeno, tenê uza ra tesîrê o esto. Dima, kam ke çi vatêne, mi zof gos nêne ser, zonê ma ra yanî. Mi zof gos nêne ser, misine. O waxt ra tabî, tayê kilamê zerrê Dêrsim jêde nîya ama domanên de yanî. Misine mi vatêne yanî. Ha, yanî awa, nawa en îşte tomir dest va mi. Hata nika çand ten kaseto ti vejay? Kaset xeylê vejay, kaset ses tenê vejay. Tabî, kasetê grup estê. Ma yanî grup ra kî mi vetê, ayrî yê tabî, başka, tenê zovî. Mi bi xo îşte hata nika yanî ses kaset vetî. Nika yanî, ya dewam keno herhalde înşallah. Hata ke can weşî ma de bimana, roke bine gula ma de. Nika persa min a bîne, vun no zon zagonê ma se beno? Yanî milet vano beno vîndî, yanî na ke xortê ke yenê dewam nêkenê, na ser se vana, sona ma rê se vana? Ya nika mordem naye vazo yanî, mordem çîyê ho rê ke wayîr nêvejîyo, tabî beno vîndî. Ama waxto ke ci rê wayîr vejî, vînd nêbeno. Nika verê coy, ma ke domanênî waxtê ma de, na ke mesela serrûnê ma de rind zonenê, ma tirkî nêzonenê. Ma hen eve zonê ma o pî bîme pîl. Ez amêne hata 7 ser, hata 7 ser ke mi tirkî nêzonenê. 7 ser ra tepîya şîne mektebê tirko. Yanî uza tirkî muso. Nika nîya de mesela, durum de nîya, mordem nîyadano, qayt keno. Ma pêro pîya yanî na het, yanî sucê ma zof giran o, zerrê çê xo de, domanê xo de tirkî qesey keme. Nika domanê ke ma ra benê, tirkî qesey kenê, ya zovî zon qesey kenê, zonê ma qesey, waxto ke nîya dewam bikero, tabî kî o zaman beno vîndî, hem kî tehlîkeyo de girs esto yanî. Ama jû esta, wendoxunê ma ke, tabî, ebe tirkî vanê aydin, ma vajim wendoxî. Waxto ke na mesela ho rê wayîr vejî, kulturê ho rê wayîr vejî, ra ho rê, her çî ho rê yanî wayîr vejî, o zaman sero gurenê, sero nusnenê, sero vanê. Yanî tayê vajime kitabî nusnenê, tayê şîîrunê ho nusnenê, tayê kilamunê xo vanê, yanî tayê resmê ho virazenê, her çî yanî no mesela kultur no tenê hîra o yanî, yanî teng nîyo, sadece lawik nîyo mesela kultur. Nik wendoxu dest dero. Wendoxu gerek endî, wendoxê ma gerek ho rê tenê wayîr vejî. Zona, nika hata nika ma wendoxê ma sarî dima şî. Sarî dima şî. Waxto ke mesela ma ewk de Dêrsim de ve zonê ma na lawik vatêne, vatêne sima qey nayînî vanê. Vatêne tirkî vazê. Ha. Nika halbukî çîyo zof, çîyo de muhîm o yanî, zof raşt ke zof çîyo muhîm o. Ma yanî aslê xo rê wayîr nêvejîyayîme. Ha? Ya ma bi xo mezela ho kinite tenê, hen vajîme daha rind beno da, yanî raştî awa, ma mezela ho kinite, nika çutir ma mezela ho kinite, ma torê ho day ruwe. Eve namê çepên sero yanî, tabî. Yanî çepên çîyo de rind o. Mordem tabî kî çepên bikero. Ama mordem gereke ho rê dismen nêvejîyo. Yanî aslê xo înkar nêkero, kulturê xo înkar nêkero, adet û torê xo înkar nêkero, raa xo vînd nêkero. Nê pêro çîyê de muhîm ê. Nika mesela domanê ma, domanê ma nêzonê ke ya ma çik me, çi vayîme, kotî ra ameyîme, aslê ma çik o, he? Nika nê toa, nê toa zono, nê kes nêzono. Yanî çê de waxto ke vajîme qalê alevên bikerî, kes nêzono ke domanê ma çi zono ke alevên çik a. Qalê pîr bikin, kes nêzono pîrên çik a. Qalê ravêr bikerî, kes nêzono pîrên, îqrarên çik a nêzono, misavên çik a nêzono, kewrayên çik a nêzono. Nika nê pêro tabî adet û torê ma yê. Tabî kulturê ma kî xeylê nayîne sero virajîyo. He? Nê, yanî ustina, na ustina bonî ya, jê ustina bonî ya. Waxto ustin nêbo, bon rijîno da. Yanî jêde dam nêkeno tabî. Sero de yanî bifetelî o bon rijîno yanî. Nika îşte awa. Yanî ma çepên kerde, mi va ke ya, ma çepên kerde. Çepên çîyo de rind o, ma qarşî çepên nîme, yanî verba çepên nîvejîme, ama ma ve çepên tenê mezela ho kinite, ma na adet û torê ho day we. Yanî ma vatêne misayvên çik a êndî, îqrarên çik a, kewrayên çik a, pîr çik o, rayver çik o, çîyonê nê êndî ca verdê, ma çepêna ma esta, ma milet xelesneme. He? Ma nîya kerd, tabî xeylê zerar da xo. Nika kî hona newe newe yeme ra ho ser. Ke ma çîyo de xelet rast, çîyo de xelet kerdo. Nîya nêbeno, no nîya nêsono. Zu milet ke aslê xo rê wayîr nêvejîyo, beno vînd sono. Ha. Nika peyser cêrayîme ra, nika tenê peyser cêrayîme ra, nika rind o, tenê rind o. Yanî wendoxê ma axir ho rê wayîr vejînê, nika her kes endî îqrarêna o çik a zono onca, pîr û rayverêna o çik o onca zono, kewrêna o çik a, misayvêna o çik a zono. Tabî belkî no bes nîyo. Ha, no bes nîyo hona. Yanî ama Avrupa de qe bes nîyo. Yanî Avrupa tu zona, dene durum Avrupa tenena Zewna o. Welat de kî ez vajî, yanî suka Dêrsim ewro kerda tol. O tabî tenê çîyo de muhîm o. Ama onca kî yanî na miletê ma nîya tenê aqil ame ra ho ser, tenê hiç olmazsa vajîme ke ho rê wayîr vejîno, qesê ho rê wayîr vejîno. Raa ho rê wayîr vejîno. Wexto ke nîya dewam bikeme înşallah rind beno. Yanî hen vaje, wastena mi hen o, zerrê mi de hen yeno. Ez wazon ke her çî rind bo. Ama tabî mi va ya destê milet der a. Nika von ma ra ne zonê xo yo pak û zelal a, ene kilmek ma ra çîyê vazê. Ya, kilmek çîyê, nika ti zona, nika tabî ma sewe de xeylê kilam vat, nika zor qesey kenê, tabî veng xeylê yonta. Çi vaj nika, yanî milet rê nika çi vaj, ti vana. Koyê Muzir vazê, Koyê Muzir vazê. Nika nê o nî. Vanê, tabî zonê ma de. Zonê ma de kilamê Dêrsim xeylê estê. Ya. Zof estê. Ez o çax programê de mi bî, Med TV de vejayme. Nika zu heval her were qesey keno, kurmanckî qesey keno. Uza ma gos dano. Tabî ame lê mi va ke, bira Serdar, ez to ra qese pers kon, mi va vaze. Va ke, na kilamê Dêrsim va ke, yanî qey honde va ke hen eve bervîs yenê vatene va ke. Waxto ke vanê, tu en zona tey bervenê. Nika Dêrsim de nîya, rast ke, yanî mordem waxto kilamê Dêrsim gos dano, tu en zona niştê ro bervê, zovî tawa çin o. Qey nîya vato, milet tabî, milet xeylê zamet dîyo, xeylê ezîyet dîyo. Yanî çond hukimdar ame Dêrsim ser şî. Her waxt tabî milet ortê na ezîyet, ortê na şaşat de jêde nêhuyo. Bervo, derdê ho giran vîyo, bervo yanî. Coka yanî hetê kilamî ra, hetê qeydî ra kî onca hen bîyo. Yanî nika, yanî nika rayber gîne, ma rayber xeylê, tabî xeylê rayber zoneno. Yanî nê henî yo? Ya. Uza ra ardo ra zo ya. Yanî temel uza ra yanî. Ya. Acî. Ser o acî ra. Ya acî ser o. Î Tirkî virastê. Î Tirkî virastê. Î halqê xo rê. Ya. Î pê Tirkî ra, pê Tirkî ra, pê Tirkî ra, pê lawiko ra veng do miletê xo. Acîyê xo. Pê lawikonê xo veng do ra miletê xo ke na acî mi nîya vêreno ra. Na acîyê ma nîya dîya. Mesela, ti xeylê lawikonê ma Kirmancîye vana. Her lawike hewkê sanikê de xo esta. Temelê xo esto. Yanî kulturê ma şimdi o çevrê Dêsim, gola Dêsimî ke vame, 10 aşîrê ke vame, o Dêsimo ke vame, hata na dormê 38, hata dormê 38, 17 sefer dewlete esker rusno ser. 17 sefer. Nî pêro acî ra vîyarno ra, pêro dirveto ra vîyarno ra. Rayver rast van, yanî pîlûnê ma qesey kerdêne. Yanî 17 padîsay ame vîyerde ra vanê. No waxtê padîsawno. Yanî nê padîsay pêro ame Dêrsim ser, he, Rayver. Ama kes yanî Dêrsim tam nêgureto. Kes tam nêgureto. Ama na da, nêkero na darba pîle, tarve vajim, na tarva tabî. Waxtê dewleta Tirk de, waxtê na cumhuriyet de tabî. Yanî Mustafa Kemal de tepîya bîyo. Nika Rayver o 38, yanî 38. Yanî îşte 38 ra tepîya ma xeylê rijayme. Yanî uza ra tepîya mekteb ard wertê ma, uza ra tepîya eskerê ho ard wertê ma. Yanî yewna ra mi vîr ma domonên bîme, ma domonên de waxto ke çim ma ginêne ra eskero, ma vozdêne, o kerdêne pirtleyî. Qey? Çike ma pî, ma pîlûnê ma ma ra qesey kerdêne, eskero çutir milet rê ezîyet kerdo, çutir kistê, çutir qir kerdê, çutir sungî sano ci, coka ra yanî ma esker ra tersêne, ma vozdêne. Yanî ho kasuro ma estêne. Yanî tarva pîle uza ra tepîya ma dî. Uza ra tepîya ki rind ma şîme ve şîme mekteb, mekteb ra tepîya ma xo endî Offenburg der mi te jü sewe esta, lewê ma de jü ap esto. Ci ra pers kem, no ap ma xo rê naskerdene der o. Ez Erzingan ra o, namê mi Heyder o. 73 serran xo der o. Ma rê jü mesele qesey kena? Mesele, Ma sürekli Kirmanckî qeşey nêkerim ama onca çîyê qeşey bikerim. Dêrsim de zu apê ma, ma macir olarak ama dewa ma. Rocê î be Ap Welî ma ra da pêro, doman guret şî dere de zu mixara esta, mixara de vinet. Milet şî tabî, pîlê ma şî, ma dima şîme domanîme. Va ke Ap Memed, to ça nî doman guretê ama îtka filan, Ap Welî, to be Ap Welî jubîn de tenê dilê zarurîye kerda, towa nêbeno, sima mordemê jubînî filan. Va ke bira ez naza vindono, Haq ano were, rocê Dêrsim onca beno Dêrsimo veren, ez tifangê xo con, yon nî qesu Ap Welî ra pers kon. Ap Welî ero zî yeno vano, to nîya kerd, hên kerd, milet xeylê huya. Ondan sonra Ap Memedî miletî rê ju mesele qeşe kerde. Va ke rocê no kam ama ko ra malê ma da puro berd, xebere dê ma, ma tifangê xo guret kotme ra dima. Orte aşîre de çekişme beno filan, jubîn de ew kenê. Yine va ke malê ma nêverdanê ra, ma na dîne ra, yine na ma ra, mal ma dest ra guret ama xorte kerdî, va ke bizê nero xo doşî berda. Milet vano, lo panê vano, namusê ma berde, îşte şerefê ma berd, biza ma berde. Howt mordem dîne ra kişay, çar mordem ma ra kişay, ma sevetê ju bize ra 11 mordem kîsto. Ez nika amo naza, Welî ero zî yeno çeberê mi birneno, ez çîyo nîyanen pek, yanî qebul nêkon ama noz ke se bikerî vano, ez nî bikişî yoksa siba se vanê filan. Milet huya, Ap Memed guret ard çê. Ap Memed vano ke lawo vano, awa ke Welî Hemedê Îbî mi kerde, kutik be poste ronî nêkerde vano. Eynî ebe beno zarlamiş beno yanî Ap Memedê ma. Ma qida bicêrî îşte, zonê ma rind o tabî ke zon zon o, qeşey kerdene devamlı, sürekli qeşey kerdene daha da gelişmiş beno, daha beno rind. Sima genc ê, çîyo nîyanen ke bêzar kenê anê meydan, ma kî memnun benime. Haq rajî bo. Haq weşîye bidero, dewam kerdena sima kî er waneno ve pîlê ma nîya vatêne. Vat ke ez vecîno diyarê Mose, hewsê pîrê ma axseno jê terê tase, domanî vecîyo ra rae, Duzgin to hawar de birese. Haq rajî bo. Yanımızda Zazacat'ın operatörlerinden Yonca var. Yonca, hoş geldin. Sema? Ya bu bayan arkadaşlarından birisiyle röportaj yapmak istiyorum. Biz röportajı sonra yapalım. Boberi gidip alıyoruz. Evet, okey. Ay, bir de bu bey gelsin yanımızda. Sima xêr amê? Nika Hesen Karawa esto. Ya. Ti xêr ame bira. Qesey bike. Kota yena, kam a, se kena, se nêkena, ti ser gurena? Zaf pers kerdî ya, persê to. Ma ti vana pers bike, ez pers ken. Hesen nika bêro, Hesen de qesey ken. Ya. Doğru bu. Bira xêr amê. Wazen ke sima de roportajî bikerine. Pratikte konuşmakta Dersim kökenli, Koçgiriliyim. Fakat pratikte biliyorsun bizim bölgemizde Zazaca az konuşuluyor ama köken olarak hepsi Zazadır. Koçgiri bölgesi. Biz de küçüklüğümüzden beri işte göçez doğumlarındaydık. Bundan dolayı da efendime söyleyeyim, dilimizi yeterince konuşmamanın ezikliği içerisindeyiz. Radyo Zaza ve Zazaca üzerine araştırma yapan tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum size. Sağ olun. Sağ olun. Adınız neydi? Adım Mahmut Çağdaş. Biz Dengê Zazaistan, TV Zazaistan'ın sorumlusu olarak orada bulunuyoruz. Oldu, teşekkür ediyoruz. Ben de teşekkür ederim. TV Zazaistan. Zonê ma zona? Zonê ma zona? Tirkî zona? O yeni benim akrabam oluyor, yeni katılan. Seninle bir konuşalım. Genç olarak sen nasıl buldun bu ortamı? Ortamı çok dostane olarak gördüm. Zaten Avrupa'ya da yeni geldim. Böyle bir ortamda kendimi bulamayınca da sevindim. Şimdi kelimeler de boğazıma düğümleniyor. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum heyecandan. Evet. Ama dost arkadaşları gördük. Burada sevindik. Yani başka diyecek bir şey bulamıyorum. Zazacat'a girdiniz mi hiç? Duyamadım. Zazacat'a girdiniz mi hiç? Yok, ben girmedim. Ben daha yeni geldim. Deneyecek misin? Denemeyi tercih ederim. Nerelisin peki? Ben Sivaslıyım, yani Koçgiriliyim. Koçgirilisin. Oldu. Teşekkür ediyorum sana. Ben teşekkür ederim. Hata nika Zaza Radyo her kes de roportaj kerd. Ez nika bira Hesen de roportaj ken. Xêr ama bira. Çitur ya, rind a? Tena çip qesey ke, tena berz qesey ke. Ya. Çi esto, çi çin o? Qomo ke orte ra yena. Qomê ma, alvazê ma, Zazacatê ma, wertê jû serre de amame têlewe nika. Ta jûbîn vînit ma, jûbîn dî, zaf bîme sa. Ez vûn pêro pîya xêr amo alvaz ra vûn, wes û war be. Persê to ke esto, persanê xo pers ke, ez cewab to dî. Ya. Na ortem çitur vênena? Zaf rind o. Zaf rind o, değil mi? Zaf rind o, zaf bîyo sa. Alvaz dûr ra ame. Ya. Fransa ra ame. Hollanda ra ame. Dortmund ra ame. Yanî xeylê ca ra ame. Xeylê ra ame, ama na roze yanî zaf bîme sa. Serva tengîya zonê ma ser, kulturê ma ser, îtîqatê ma ser se vana? Zon û zagonê ma ser. Umudê to çik o? Persa de giran a, na pers ez kî milet ra pers kon. Giran giran, giran giran ravê seno. Ama gerek însan bigurîyo. Însan karê kerd, yanî nu kar hata ca seno, ura tepîya se beno. Însan uza vindeno, nu kar însan her waxt ravê bêro. Kar radyo Zaza kî hata nika amo, na ra tepîya bîneme ke hata nika jû tena bî, nika 10 ten, 20 ten, 30 ten mordem esta, tena bî ra. Tena zaf ama gerek însan kar, tena radyo nê çi ben bibo. Gerek însanî ravê bêro. Gerek însan ravê bêro, gurenayîs ra yeno, jûbîyene ra yeno, jûbîyene ra yeno. Bira, Haq rajî bo, eve haştên bimanê. Wes war be. Tena çi qesey bike. Ya. Telefon çalıyor. Yanımızda Sema var. Zazacat'a giren. Kendini kısa bir tanıtır mısın? Kısa bir tanıtır mısın kendini? Öyle mi? Oldu, teşekkürler. Bak işte anlatıyordum, ne güzel. Ben hep diyorum yazın. Ha. Lewê ma de wa Tîje esta. Xêr ama. Çitur ya? Ez kî rind ne. Şikîna zonê ma de cevab dana? Nê. Ama ti çiqa şikîya zonê ma de cevab bide. Sen bizim dilden sor, ben sana Türkçe cevap vereceğim. Ya. Kotî yena, tenê ho nas kerdene. De. Ben Tij. Ya. Almanya'da kalıyorum. Stuttgart'a yakın. 1,5 yıl, evet, 1,5 yıl falan oluyor çete gireli. Başka ne sormak istedin? Dilekleriniz ne peki? Dileklerim? Hani hangi yönden? Çok var. Çok dileği var. İnsanlarına yönelik, geleceğine yönelik. Çok hoşuma gidiyor. Bak, dilin kendisini anlıyorum, yazıyorum. Dilim halen dönmüyor, ona üzülüyorum. İnsanlar böyle bir araya gelince çok hoşuma gidiyor. Yani her zaman onu söylerim. Bizim, yani benim dilim, benim kulağıma bir filozofi gibi geliyor, bir müzik gibi geliyor. Ve birileri konuştuğu zaman hayranla onları dinliyorum. Yani yazılısı olsun, sözlüsü olsun. Oldu. Sana teşekkür ediyorum. Bir şey değil. Şu anda yanımda Berfin Nur ya da Nur Hayat, Helin arkadaşımızla konuşuyoruz. Hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? Sağ ol, teşekkürler. Böyle bir günde yani iyi olmamak elde değildir. Çok güzel. Biraz kendinden bahseder misin? Tanıtır mısın? Ben adım Nur Hayat. Kendim Kayserliyim. Evet. Kürt ve Aleviyim. 22 senedir Almanya'da yaşıyorum. Evet. Başka ne anlatayım? Çalışıyorum, Reisebüro'da çalışıyorum. Ve bu Radyo Zaza'nın kuruluşuna veya Radyo Zaza'ya karşılaştığımdan beri çekiyor, bir şeyler çekiyor. Ne anlatayım? Evet. Peki istekleriniz neler? Veya İsteklerimiz. Aslında çok istek vardır. Bunları kısa anlatabilir misiniz? İstekler nedir? İstekler kendi yörelerimizi, kendi kişiliğimizi, geldiğimiz yeri asla ve asla unutmamaktır. Tabii bu zamanda görüyoruz ki gençlerimiz, hele ki bizim gençlerimiz, yani nereden geldik, nereye gidiyoruz, kişiliğimiz ne, yani anamız babamız nereden geldi, yani bununla doğru dürüst bir ilişkisi yoktur. Kalmamış yani. O da tabii suç vermemek lazım. Çünkü burada yetişiyorlar. Okey. Ve isterim ki biz, ben de buna dahilim, bizim kendi toplumumuzu, yani geleceğimizi, gelenek ve göreneklerimizi unutmamalıyız. Eğer bilmiyorsak da öğrenmeliyiz bunu. Evet. İyi, sana teşekkür ediyorum. Sağ ol. Ben teşekkür ederim. Ez nas nêken, ama nika nas ken. Xêr ama. Çitur ya, rind a? Ma kî rind me, sağ ol. Tenê ho de nas kerde. Ma Dersimli Murat yani. Ya. Hata 19-ine, ya, 19 ser dewe de mende, memleket de. Ya, kamcî dewe de? Qeredewren de. Qeredewren de. Ya. Qeredewren de. Ya. Ma nika xinamî vejîme. Xinamî vejîme, ha. Ya. Ora dima işte 25 serrî Almanya der ane. Hîrê domanê mi estê. Ya. Gurîno, na ra ho di serrî nêgurîno, newes ane. Mîyanê dewe de milet bîyane. Geçmiş olsun. Sağ ol. Domanına uğraşmış bu. Ya. Çî ra, neweşî ra. Na cêncê ma çitur dî, têorte de? Zaf rindek mi dîyê. Ya. Mükemmel ê. Wayîrê zonê ho vejîne, wayîrê. Zonê ho vejîne, zaf çîyo rindek o. Ya. Yanî örf adetê ma xo vîra nêkerdê. Ya. Roze zanenê, planê ho nas kenê, qizanê ho rê saygı, sevgi göstermiş kenê, planê ho rê saygı göstermiş kenê. Zaf de çîyo rind o. Ez van to ra Haq rajî bo, xêr ama. Xêr olsun. İyi o zaman. Kim kaldı? Arkadaş kaldı sanırım. Sizinle kısa konuşabilir miyiz? Zonê ma zonena? Zonê ma zonena. Ti xêr ama. Ti xeş ki zonena. Çeltena. Türkçe isterseniz vereyim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben de iyiyim. Biraz kendinizi tanıtınız. Şeyden katılıyorum. Evet. İşte böylesi bir toplantının olacağını arkadaşlardan duydum. Daha önce chatte tanıştık. yaşıyorum. Ama bu insanları bile böyle yakından tanımak, o samimiyetin daha da iyi pekişebilmesi için beraber olmanın şey. Ortamı nasıl buldunuz? Şimdi biraz şey, ilk başta biraz insan daha yabancı yani. Ama umarım ilerleyen saatlerde daha da sıcak, güzel bir ortam olur. Dilekleriniz var mı peki? Bekliyoruz. Okey, teşekkür ediyorum. Bay tawada. Bira xêr ama. Ti îşte ra wena. Ça dûr vindî, qesey bike, ora dime onca nono bure. Namê to çik o, ho tenê nas kerdene de. Ez, namê mi Muzur Baba. Ya. Dêrsimî ra yo, Hatî Vacuxî ra. 20 serr ra zêde Hollanda de ya vindeno. Nîsana ro. Se kena, se nêkena, gurîna, sona memleket yena? Son yo. Ya. Ser de, ser de rê son yo. Serve, sera îtîqato, zono, kulturo, se vana bira? Gerek ma zonê xo, kulturê xo xo vira mekîm. Ya. Ez zonê xo ra, kulturê xo ra zaf hes kon. Ya. Haq rajî bo bira. Afiyet olsun. Kam mend? Nika. Şenine. Raşt. Valla.